Jadi, awak agiah lah saketek-saketek kan, ya. Kini binatang lah. Kalau sapi apo bahaso Minang? Kalau sapi bahaso Minang dah waktu dak salah awak. Jawi, Bang. Ah, jawi. Jawi kan, Bang, eh? Sapi jawi, sapi jawi. Jawi, Bang, eh? Kerbau. Kalau kerbau, kabau, Bang. Kabau. Kabau, Bang. Monyet. Biaso cigak, Bang. Baruak. Baruak, gitu kan. Masuk situ, Bang. Ah, kalau anjiang? Eh, oh, anjing. Anjiang, Bang. Anjiang. Kucing. Kuciang. Kecoa. Kapuyuak. Ah, kapuyuak ado, Bang. Kapuyuak, ya? Kapuyuak. Kapuyuak. Ado, anu, jadi, kalau zaman dulu awak kan di kampuang, bukan sampai kini ya, di kampuang awak tu kan pakai, kalau lalok tu kan kasuanyo kasua anu, Bang. Bukan kasua kalau awak di Jawa kan, kasuanyo model anu kan. Kapuak je, Bang, eh? Kapuak. Ah, bahasa Indonesia kepuk nggak salah, kan? Ndak. Terus kan ado kutu gitu, Bang. Kutu, kutu kasua. Ah, apo bahaso Minang, kan? Itu ndak salah dek awak nyebuik, Bang. Ah, kapindiang. Kapindiang. Jadi kutu kasua tu kapindiang. Kapindiang itu, Bang. Yang itam-itam ketek-ketek tu, Bang, kan? Ketek. Ah, itu kapindiang. Kapindiang lah. Itulah.